Halo, berjumpa lagi dengan saya Beng Semangat Tupang di Mancing Receh87. Strike kita, mudah-mudahan babon mas bro. Salam-salam buat yang hobi ngurek seluruh Indonesia. Hanap nage nada nage leuseuh kenor teh hanap nage ieu mah belut badag ieu mah tuh bo kok bedo-bedo belut badag ieu mah tuh menor apa narik kedeung atuh ieu granyud ieu kaseret leungeun urang mah. Babon sawah bagong ada gua lumayan. trek perdana Dia ditelan dalam di perut, kita balikin aja ininya ujung, masukin ini, masukin ke sini, kita tarik plek tuh, lihat kawan, mata pancingnya dapat tuh, mudah kan caranya gitu. Oke, jangan lupa subscribe. ujang berod lagi narik babon nih, percobaan hedar.
Salam satu hobi. Selalu dewa belut yang Dewa belut. julukan anak. Dewa belut nama. Dewa belut. Dewa belut. Dewa belut itu mah. Babon. Mantap. Gado, iya benang nugget gado. Aduh. Iya. Mantap. Selesai sudah berburu babon. Mana komentarnya, brother? Ajib. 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 Mal bolang. Bolang. Woi. Ajib. Ajib kak. Isi ujang enggak? Baik, kok. Sa RT mah. Bentar kita tanya komentarnya, komentar. Tanya hela. Jadi gimana komentar? Jangan lupa tonton channel Mancing Receh 87. Gado. Aduh. Oke, maghrib. Wow, satu. 3 ekor babon.